Que mettras-tu comme sens sur tout ça? Je sais pas. C'est demain que Sophie arrive? Producteur arrive après-demain. Tu es drôle. Moi, je te parle de Sophie. Oui, elle arrive demain. La décollation de Saint-Jean-Baptiste. Elle a l'air de t'intéresser. Je l'ai croisée sur le pont de l'âne aveugle. J'ai pas osé l'aborder. Yago, si je réussis à lui faire avaler ne serait-ce qu'un verre de plus que celui qu'il a déjà bu, il ne sera pas moins hargneux et querelleur qu'un chien. Quant à ce Rodérigue, à qui l'amour a presque mis la tête à l'envers, il a vidé peau sur peau à la santé de Desdémone et il a pris la garde. Je viens d'échauffer là, à coups de rasade, trois matamores, de nobles têtes gonflées. Vrais originaux d'ici qui mettent leur honneur très au-dessus de leur mérite. Ils seront de garde, eux aussi. Et c'est au milieu de cette poignée d'ivrognes que je vais pousser Cassio à un acte qui peut soulever la ville. Juliette. Go ask his name, if he be married. My grave is like to be my wedding bed. The nurse. His name is Romeo and the Montague, the only son of your great enemy. Juliet. My only love sprung from my only hate, too early seen, unknown, and known too late. Prodigious birth of love it is to me, that I must love a loathed enemy. Juliette. Va, demande son nom. S'il est marié, mon tombeau, je le crains, sera mon lit de noces. La nourrice. Son nom est Roméo, c'est un Montaigu. C'est le fils unique de votre grand ennemi. Juliette en aparté. Ô mon unique amour, né de ma seule haine, inconnu, vu trop tôt et reconnu trop tard. Monstrueuse est pour moi la naissance d'amour que je dois aimer, mon ennemi détester.